Захар! Ассаламу Ӏалайкум. Хьоме доттагӀий, ша мел верг марша а войла. ХӀинца ворхӀалгӀа дакъа а доккхуш, кхидӀа хӀокху играх ловзур ду вай. Эта игра For Freedom Ичкерии основанная на событиях Чеченской Республики Ичкерия 1994 по 1996 годов. Но это только демо-версия, в которой представляется несколько миссий. В Веденском районе Чараи. В полной версии данной игры можно будет поучаствовать в сражениях по всей Ичкерии, где вам придётся разбить Майкопскую бронетанковую дивизию, разгромить колонну в Ярышмарды, месяцами удержать Бамут и Гойское и в конце концов, иншаллах, нас ждёт победа, с нами Аллах и вера. Аьлла дӀадолалуш ду вай ворхӀалгӀа дакъа. Иштта иза къамелций. Веций къамел деш верг Дауд ву, хӀинца кхидӀа йоцца предбоевой цхьа клипе хьовсур ду-кх вай. После долгих и ожесточённых боёв за Грозный и другие равнинные места бойцам ВС Чараи всё же пришлось отступить в горы. И основной удар по агрессорам наносился в Веденском районе. Русские всё же сами поняли, что они уже, короче, проиграли. ЯлхолгӀа дакъа ду, аьлчи ворхӀалгӀа дакъа ду вай дӀадолалуш дерг, хьоме доттагӀий. ГӀазкхий колонна ю хьагуш вайн дӀайолалуш. БМП ю, йоьдуш ю. ТӀаьхьа бевза, гӀашхой бу, лаьтта бу. Валар. ГӀазкхий хьовса. Аллаху акбар. Я хьалха яхана йолу БМП яхийта. Пехота ала гӀертира суна, гӀашхой, пехота яра. Хьала, хьала, БМП йина. Хьажа, кияв, кияв. ТӀедетташ герга ду. Колоннан чӀогӀа нападение йина. Оккха дӀа а уьдуш, гӀазкхий дӀа а уьдуш. Хьажа, бинокль чухула хьуьйсуш, чӀогӀа. ДӀабоьдуш, ожесточённый, хьоме доттагӀий. ГӀазкхий декъий шортта вахьадайтина хӀокхахь. ХӀара дӀа чӀогӀаниг висина моьтту суна. Хьекхаш. Арлур вац. Делахь къар бан ма бина, бина. Цу хенахь къар бина, бакъдерг аьлча. Хьажа, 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 вид, хьажа. ГӀазкхичун вид муха ю? Нохчичун вид муха ю? Хьажа, пулемёт. Иштта некъа тӀехула йоьдуш йолу колонна нападение йо-кх иза кӀентан. Игра дӀадолалуш ченахь, иштта дӀадолалуш вара. Ас юкъара даккха йиш йолуш долуш нехьа иштта шуна хьовсийтархьама, дӀа ца доккхуш дитира. Вай ворхӀалгӀа дакъа кхидӀа иштта ду, Беной олуш йолчу юьртахь. Русские продвигаются всё ближе и ближе Остановите их, боху, вам придётся удержать окраину села Беной, боху, несколько бойцов прибудут к вам на помощь. Остановите наступление русских. Беной олуш йолчу юьртахь хьан чугӀоьртина болу гӀазкхий совцо беза. Вайгахьа пулемёт ю. Муаллим, аса ладугӀуш ву, ладугӀуш ву. Муаллим, а эчу. Цара къамел дечарна. Абдулла, хӀуш ву? Аьлча кхийти дӀа тӀевогӀур ву, ларлуш хилла юрт юккъехь ши еччучу. Цара дуьйцучарна юкъа ца гӀерта со, шуна суна ладогӀа лаьий хаьа суна, сайна дуьххьара ловзучу, хьожучу нохчийн мотт буьйцуш игра дац иза, хьажахьа бохуш цецвуьйлуш хан яра. Иштта хетта дела, шуна хетар дуй, юкъа ца гӀерта со, уьш раци чухула вистхуьлучу хенахь дуй. Цхьамма соьга, я айхьа деш ду ахьа и къамел аьлла элира, хьайн подписчикаш гулбалийтархьама, хьайн лайкаш текийтархьама дуьхьа бохуш. Дуьйцуш вара соьга, оха видеога Ӏош хила там бу иза соьга дийцинарг. Warface игра чу дӀа вуьйна вай, вуьйш накъост. Хала ма хеталахь. Хьан дийца мегаш ма дуй, дуй. Дера цхьа а лайкаш де оцу, цхьа а хӀума де, дӀа оцу оьшуш коьртаниг. Ас сайн самукъа долу дела, хӀорш йогӀур ю, хьажа лууш верг хьожур ву. ХӀинца къамеле девлла вай дукха вай теми тӀе хьадогӀу вай. Вай Беной олуш йолчу юьртахь ду. Виъ вара вайн тӀе ван везаш машенахь, хӀинца вай собар деш, меттиг дӀалоьцуш ду. ГӀазкхий юхатоха безаш бу вай, Беной олуш йолчу юьрта ца бахкийта. Буьйса ю, стигалахь кхетта седарчий долуш. Ой, хьажа, юьрта юккъе ракеташ дуьй. Ларлуш хилла ма аьллера цо. Стохка разведка еш ца хилахь. ГӀазкхий мичахула хьан чу богӀур бу вайна билггал хууш дац. Вай накъостий хьакхаччалц собар деш ду вай. Freedom of Ichkeria олу аса, Freedom for Freedom Ichkeria игра ду хӀара. Кхин цхьа игра дара, иштта цӀе йолуш цуьнца, эдо аса хӀара галвалий. Цхьацца долу дакъош тӀехь играх ловзуш вай даьхна долу. Дуккха гӀалаташ ду сан, хьоме доттагӀий, бехк ца буьллуш ду шу. КӀадделла хуьлу вай сарахь. Ойла дог ца догӀуш, карх ца долуш, хьажа догӀуш, гулаш тӀеэцаш ю сарахь. Дог ца догӀуш, иштта хьал хуьлу, цундела наггахь гӀалат вуьйлуш хуьлу шуна со. Ахьа иццахь и ма элира, иццахь и ала дезаш ма дацара. И ма дацара цига яздинарг, хӀара ма дара бохуш, иштта шуна хийла меттигаш баьхкина хир бу ас, олуш нийса олуш. Ас шуьга ма дийццара, иштта хьал сайгахь хуьлу дела. ГӀалат волуш аса. ХӀинца вай накъостий хьан ца кхочуш де бохуш, лаьтташ дара вай, меттиге вай дӀа ца хиъча, хьабохка. Дагахь бацахь я хьабохуш балахь. Цхьа а хӀума хьан гучудаьлла дац. чу хьабахка Ӏан йиш яц, хӀунда аьлча цига сих-сиха ракеташ ду. ХӀинца хӀокху агӀор шозлагӀа ракеташ дуьйцу цига. ХӀинца кхузлагӀа туьй. ТӀаккха вай дайа ма дайъина юха ловза лаа ма ца лаьа хьуна. Дуьххьара дӀавоьдуш санна ца волу хьо, цӀа веначул тӀаьхьа юха, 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 юха. Хьо чекхвала гӀерташ ахь, попытка олий цунах, шерх, попытка шерх. Дуьххьара санна ца волу. Хьайн ледар ловзуш хилар хьуна, цунах дика ловза хааш ца хилар гойту ахь. Вай дукха хьолахь кхидолу играш чохь вай дайа ма дайъина юха, ицци дӀа тӀе а гӀо, я юха шаьш дойуьйтуш Ӏедал ду. Цкъа чехка долуш ду олуш ма дай вайна. Цхьа хӀума олуш ду шуна вайн олучара. Дера ду. Собаре хилар эхь ду моьттуш. Иштта Ӏаш ду кху, дуй? Так, совкъа лаьтташ волу дика хан а ма ю, вай доттагӀий хьабохуш ма бац. Со хӀинца аса юьрта юккъе йолу царна дуьхьал ваха воллахь а, со ракеташ дохуш хьаваккха там бу аьлла хеташ ву со. ЦӀенош чохь хӀун ду хьовсий вайн Пено-Юрт? Хьажал, хьалхалера телевизорш ю, ес чоьнаш ю. Уьш цхьа кехаташ ду вахдихкина, тӀаьхьа гур дарий дац, гуш дац. ХӀокху чуьра нах тӀом баьлла, цхьана агӀор дӀабахана хир бу хьекъаш. Бомбить еш ю, тӀе бомбить. Цхьана машине гӀарам яра вайна хезаш, машина хьакхаьчча ялахьара. Виъ ву тхо дуьхьал волахь аьлла. Нах, хӀокху улле кхийти со снаряд. Хьакхаьчча бовлуш бац и вайна агӀор, дуьхьал виънера со шуна. ХӀокху чохь иза хьал ду, ес ю чоьнаш. Вай, дехьа валийта со. Иштта хӀара кегий гӀалаташ ду хӀокху играш чохь, доттагӀий. Цхьа тийсалуш, цхьа дика дӀа ца воьрзуш далахь. Игра суна бакъдерг аьлча, игра санна хета. Кхин чӀогӀа профессионалаш дохуш долу играш Дала делла дац цу гӀулла. Элементарно долу Warface хьалоцур ду-кх вай. Warface чохь ца далун, хӀокху чохь далуш дац. Итт чохь далург хӀокху чохь ца далуш дац. Шинна чохь цхьатерра. Масала, хӀинца хӀара йиллина йолу неӀ цунна тӀе ца чӀагӀъелар. Бахьа иза. ХӀинца хӀара ерриге хан иза накъосташка хьоьжуш дӀайолуш ю. Метте снарядаш дитташ ду чу дожа. ХӀокху иттан тухийна цӀенош, керт, хӀокхахь Пено-Юьртахь со волавелла лелаш ву со. Машина тата гергахь ду вайна хезаш, делахь хьагучу йолуш цхьа а машина. Охо! Догахь гуш ма бу цхьаболу кӀентий. ХӀорш хӀума бац хӀорш? Дера болчух тера ду доттагӀий. Хьажа хӀокху дахкийша хила моьтту. О, снаряд, снаряд, о. Барган дина майра дӀахӀиттина хьажа. О, некъа юкъе. И со гучу вац. Эй, хӀара виъ хилла-кх уьш, цхьаъ дӀакхелхина ван. Ца бехк, и ца бехк, хьалха хьа ца бехк. Виъ ву ма бахара цара. Бомбёжкаш кӀел нисбелла уьш. Улле снарядаш тоьхна моьтту суна. Со тӀевахча цхьа а хӀума олуш, вистхуьлуш а бац уьш. Соьгара хӀума оьшучух тера дац царна. Со царна тӀаьхьа дӀаваха веза. ДӀабахар моьтту суна. Снарядаш йогӀу. И бу ду. Ну, чӀогӀа бомбить еш, биной. Иза доге дӀаваха веза со, место сбора аьлча. Уьш со тӀеваллалц собар деш Ӏаш хилла, уьш хьабаккхалц собар деш Ӏаш со хилла, вовшех нийса ца кхетта. Со тӀе ма веана, уьш ицце дӀабахана, вай дуьххьара дӀадуьллуш хиллачу. ХӀинца вай дӀа тӀаьхьа гӀур ду сан. Цигахь хьан чу гӀоьртина долу эскар вай юхатоха дезаш ду. ГӀазкхий бу бара цара хьан чу бохуш. Вайгахь йолу пулемет тоха чӀогӀа лууш ву со. ЧӀогӀа тата хир долуш ду хьуна баккъалланиг санна ша. Делахь вай хӀара яс ю хьуна, гӀап. Аьрру агӀор лакхахь гойтуш, гойтуш ноль яра. Вайна патронаш деза. Патронаш деза, уллехь цхьана яьшки чохь хила деза. Яьшка муьлха ю? ХӀара ю. Лаьтта лаьтташ ду. Дац вайгахь патронаш. Я догӀа ван вевзачуьнгара хьаэца дезаш вер мац. Цунна и кхин езаш яц и пулемет. ТӀаккха со цунна тӀе а вахана, ас пулемет хьаэцахь я цуьнгара патронаш хьаэцахь, хӀума дийр ду. И ца дича вайна ящик чохь патронаш кара а ца ди, уьш и чохь хила дезаш дара. ДӀа а соьл хьалха хьаэца моьтту. Бено юьртахь ду вай. ХӀара церан коьрта юьрта юккъе буьйцуш болу некъ бу. Вай бомбёжкаш кӀел а ца нислуш, цига дӀакхачахь, чӀогӀа гӀуллакх ду. ТӀаккха сайн иштта некъ беш волчуьра цхьацца йолу комментарешна жоьпаш дала со ца лара ву шуна, хьоме доттагӀий, и ала лаара суна. Со ца лара вара бахьана цхьа со чӀогӀа ма вер дай. Цхьа дош ала йиш йоцуш ву бохург дац. Иштта цхьа личный хаттарш деш берш хуьлу, тӀаккха юха связи вала бохуш берш, номерш муха бохуш берш, бомба, леррина ракеташ дуй вайн. Иштта ниш хуьлу, тӀаккха шоьца ас хьол хьалхара видео тӀехь а элира, связи вела йиш яц, номер яла йиш яц шуна, хьоме доттагӀий. Пулемет хьаийцина вай. Патронаш юй. Дер дац. Зарядить пулемет дуй. О. Ой. О! Жигули ю вайгахь. У, вай, тхьана агӀор идош ю хӀара. Эцуна чӀург йиккхина. И пайден яц вайна. Я дай, иштта, хӀинца вай хьадогӀуш бина болу некъ юхабийр бу кху. Со иштта некъа бала воьдуш ала лаьа суна хьоме доттагӀий. Нагахь санна цхьа не в тему олий вай, олуш-м нисло аса. Делахь бехк ма билла. Вай нохчий къоман яздархо хилла-кх Мухьаммад Мамакаев бохуш. Цо аьлла цхьа дешнаш ду-кх, хӀинца цхьацца нахана гӀалат вала, со нийса ца хила мега. ХӀорд санна бу шуна шорта, ша хууш волчунна шайн ненан мотт аьлла дуй. Дешнаш ду цо аьлла, чӀогӀа маьӀна долуш дешнаш ду уьш, цхьацца болчарна цхьа а чот ца хеташ дешнаш ду уьш. Цундела мотт ларбелаш, мотт галбала болабелча, мотт бицбала болабелча, къам дицло шу, къам галболуш. Дера бу. Вай мотт чӀогӀа комаьрший боккха шайца чулацам болуш мотт бу. Кху дуьненахь муьлхха мотт юкъара Ӏамаболуш мотт. Кхин гӀазкхий Лев Толстой олуш волчу яздархочо аьлла олуш, уьш цхьа опубликовать ца дина боху цуьнан дешнаш, шуна хеза хир ду. Так, со хьакхечи, меттиган позици лаьцна, гӀазкхий хьан чу бахка мега вайн. Место сбора. Алло, точка. Галъяьлла лаьтташ йолуш санна хета суна. Лев Толстойс вай мотт хастийна шайн дешнашкахь ала олуш. Дуьненахь муьлхха мотт Ӏамо атта хир ма дара нохчашна. Нохчийн мотт хууш болчарна. Цундела иштта цунах лаьцна не в тему къамел динехь къиндийр ду, играх ловш долуш. Ну, вай коьрта Ӏалашо вай мотт бийцар, вай маттахь играш ловзар ма яй, цундела иштта юкъ-карах дуьйцу аса. Так, го конкретно бомбить беш бу. Ойла юккъехь дӀайоьдуш бомбёжка ю. Хьан тӀебогӀуш гуш салтий бац, вай хӀокхул дог лелаш ду. Суна ца хетарехь, со цхьа жимма дехьа валахь, со тоьхна вахьа вуьллур вуй. И вац. Со вац. Вуьлла мега. Юха воьду со. Это точка сбора аьлла йолу меттиг дӀаялахьара, чӀогӀа дика хир дара аьлла хета суна. Я дӀа ца яьлча, вай миссия кхидӀа дӀайоьдуш яц, салтий хьан тӀе ца буьйлало тӀаккха. ХӀинца со зигаш юха-юха дӀасаэца йиш йолуш ма вацара хьуна. 200 метров юха дӀаваха веза. Дера ца веза. Дера ца веза. 200 метров юха дӀаваха веза. А? Иза доттагӀий хьан ма баьхкинера цигара? Иштта цхьа хӀара тайпа непоняткаш хӀора играш чохь хуьлуш ю, оха суна еза а ца еза, аса сих-сиха олуш ду. ХӀинца ваха а вахана, иза квадрат дӀа ца хьоьжучи, и точка дӀа ца йохуш дуй, вай игра дӀадахадитур дац. Цундела хӀара ша дерриге игра девдда лелаш дӀадолуш ду вай, тухуш герз доцу. Делахь вай тухург ду дуй. Ой, граната кхуьуш. Граната кхоза ма вада. Пулемёт. Во, пулемёт тухуш вара. Во, ца кхета пулемёт. Донбассехь чулаьцна болу. Го юкъахь дерш вай ду. Меттехь займите удобную позицию аьлла, баьццара басахь го бина. Догахь йолу позици ю цигахь, короче. Уффай. Кхийти хьуна. ХӀинца лелахь хьайн текхаш. Лазий вай. Дера лаза ма ди вай. Вай ма дац. Текхаш ма дӀакхаьчча. ЧӀогӀа лара ма ца делира вай иза бомбёжкех доттий. Цундела вай бомбаш кхийти. ХӀара точка бахьана долуш дуй, дӀа ца бохуш, дӀа ца бохуш. ХӀинца со ваха а вахана, дӀахоьцучу мукъана дӀабер барий те, дӀавогӀуш вара со. Со дӀахоьцучий, и дӀа ца бала там бу аьлла а хета со. Вай хьалха кхин дӀахӀиттина а дела. Иштта кхиттина Ӏама хьерий вай. Месяц дӀабаьллай? Ма ца баьлла. Вай хьалха хӀитта а ца ло. Хьала ма гӀеттина, и лазош ву. Иштта текхаш вай базе дӀакхаьчча, левра а дац. Даций? ХӀун дийр дара? Дера вай, юха бомбаш ваххалц Ӏа дезий. С утра в Сержень-Юрту идут бои, силы не равны, и бойцам сопротивления всё же придётся оставить это село. ХӀара Сержень-Юрт лаьцна ду. ХӀара вайгахь йолу ПКМ пулемёт ю, цхьа граната ю. Отряд. Эксперт Дауд. Кхин керлун дац иза юкъахь. А туо бомбаш. Накхелар ду вай, ма туьйра цара, хьажа, ерриг юьрт бохуш, бомбаш. Дера эццахь маьрша нах хилла яхьара, бойур боху. Ма шек дӀа а бохуш, хьан чу дугӀур йолуш бомбаш хилла уьш. ЧӀогӀа тӀом беш хилла цара бакъдерг. Цундела царна ма елла ма боху Герой России. Цара иштта юьртахь маьрша бехаш Ӏаш болу тӀемалой бац. Шайн гӀийла асар ма деш, уьш байъан дела. Герой России елла боху царна. Делахь, цхьа со хоьттина а ма, цхьа а хӀума йистагӀа ма ца дели вай. Сайна иштта дехаш дӀаваха, чӀогӀа дог дохуш вац со. Вай дӀакхаьчча девр ма дац иштта. ТӀаккха иштта хӀокхахь цхьа дӀавуьйш санна ца хийтира суна. ХӀокхахь хӀара видео аса дӀаерзо хьоме доттагӀий. Вай цхьа хӀума нийса ца динехь, я вуьйш дӀакхалхале со царна тӀе ваха везаш хилахь, вай цель билгал йолуш яц. Кхин тӀаьхьа йогӀуш йолу видеош тӀехь Дала мукъ лахь вай хуур ду хӀун дан деза. Диссанчуьра дӀакхалла, кхин дӀа ловзур ду вай. Ас шуьца Ӏадика йо, шуьца къамел деш верг вара Дауд. Хьовсарна баркалла шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Гур ду вай кхидӀа йолчу видео.